Tumakder tayo, tayntay pasang bayan ti Apo. Hintay amin sa baten ti Apo. Hintay amin sa rawen ti Apo. Hintay amin dayawen ti Apo tayo. Taisot sa lakan tayo. Ubing ka na taingon, hintay nga di kanto. Manang sarubukan Jesus, nariti kapya. Didiritay nga di kanto, di kinatanok na. Ububing ka na taingon, hintay nga di kanto. Manang sarabot ken Jesus, nariti kapya. Didiritay nga di kanto, di kinatanok na. Hintay amin sa baten ti Apo. Hintay amin sa rawen ti Apo. Hintay amin dayawen ti Apo tayo. Taisot sa lakan tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kumakada kayo. Kakabsat rambakan tayo, ti solemnidad ti yuoli ti Apo. Iso ti pakpakauna ti pannakaisalakan tayo. Imuli ni Kristo nga ulo tayo, sinanama tayo, nga makiuli tayo tumat ken kuana, kat makikaysa ken kuana, ken ti Ama iti rupan-rupa. Agkamatalag tayo ti panarabay, ken panulong ti Diyos. Tanamnamaan tayo, di na tayo pinanawan, di na tayo baybayan, adda iti sibay tayo. Tapno nga rod maikaritay ang makiranod iti dahito na santo na misteryo, bigbigan tayo pa'y dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo idayan tangay mamati tayo ti Diyos, manang ngaasi ken managayat. Itinapakumbaba anakem kuna tayo, agkonpesarak iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sao aramid kan liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay, isu nga agpakpakaasi akken Santa Maria ang agnanayon na Birhen, kadagiti amin nga Angeles ken sa Santos, ken kada kayumet kakabsat ta ikakaasid akkuma iti Apo tayo a Dios. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Dios, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Kristo mangasikan, Kristo
mga sika. Apo mga sika. Apo mga sika. Apo mga sika. Mga sika. Well, apo mga sika. Gloria iti Diyos, sinikangan. Gloria iti Diyos, sinikangan. Gloria iti Diyos, sinikangan. Gloria iti Diyos, sinikangan. Ket ito'y nagagapya kadagiti tatawa na magibalatak natin no ibunan nagkakaitan o nakapagrupaban na kadaydayawen na ka agyaman kang ken ka Apo dinay naklara dayag mo Diyos na ilangitan na ali Diyos sa maman na kabalin namin Kansika po Yesu Kristo O bugtong anak Diyos na mo Cordero ti Diyos Ken anak ti Ama Gloria iti Diyos, iti kangatwa Gloria iti Diyos iti kangatwa Sika mangika kadagiti basbasul ti lubong kaasyan na kami kaasyan na kami kadagiti basbasul ti lubong awate kadaytoy arararami ket sita situtugaw iti maunawang ti Ama kaasyan na kami kaasyan na kami Gloria iti Diyos iti kangatwan Gloria iti Diyos, iti kangatwan Yan tangay siksika o Jesu Kristo ti nasantuan siksika Apo siksika ti
kangatwan iti timpuyot ni Espiritu Santo. Ken iti gloria iti Diyos Amen. Gloria iti Diyos iti kangatwan. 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 Kumararag tayo. Man nakabalin a Diyos, aramidam kadi, tamapno kami itinasanton aragsak, ket agyaman kam ken ka. Tiyo uli ni Kristo iso ti pakauna ti panagbalay gimi. Ipaay mo kumangarod, ta income to asigo gloria iti bagimi, ijay taeng, anapananin ni Kristo a Pangulo mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso magipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw iti aramid dagiti apostoles. Ay ayatek at Teofilo, iti muna librok, insurat ko amin nga nararamid ken insursuro ni Jesus, manipot panang rugina, aging ga iti aldaw ay uuli na sa dilangit. Sakbay ti uuli na, babayan ti panakabalin ti Espiritu Santo, binilin na dagiti pinilin ng apostoles. Iti lasod tupat apulong aldaw, kalpasan ti papatay na, naminado ang nagparang kadakwada iti na dumaduma wagas amang paneknek apudno a si bibiyag. Nakita dati pa nagparang na ket sinarita na kadakwada ti may papan iti pagarian ti Dios. Idi naguurnong da imbilin ni Jesus kadakwada. Di kay pumampanaw dito Jerusalem, no di kat urayan nyo, ti sagot ngayon kariti ama, kais na ibagakon kada kayo. Namunyag ni Juan iti tanom, kalpasan di sumagmamanupay ngal daw, mabunyagan kay to iti Espiritu Santo. Idi nag-uurnong dagiti apostoles, sinaludsod da ken Jesus. Apo, isublim kadi tanti pagarian iti Israel, simungbat ni Jesus, saan anaitad kada kayo ti panakam mo kadag ti tiyempo kan pasamak, ngayon kadeng ti ama babayan ti turay na. Ngayon awaten yun to ti panakabilin, intun umay kada kayo ti Espiritu Santo. Da kay to ti mang paneknek, iti may papankanyak, iti Jerusalem, iti intero a Judea ken Samaria, aging gay ti amin asuli ti daga. Idi na sa unan daytoy, nakita da anayuli sa dilangit, ket nalingdan iti ulep iti matang da. Tumangtangad da pay laeng nga kumitkikta ken kuana idi pagamuan, nagparang iti abay da ti dua lalaki, nagkawes iti puraw. Lalaki at taga Galilea kinunada. Apay ngagtaktak der kayo at tumangtangad iti langit. Daytoy Jesus na nayuli sa jay ang nagapu iti yan nyo, agsublid to metlaeng akas ipanakakita yung kenkwana anapan sa jay. Ti sao ti Apo. Umuli ti Diyos iti trono na, adda diri tirag-o ken napigsa nga uni ti trumpeta. Agsipat kayo gapu iti rag-o, dakay amin at tatao. Idaydayaw yu ti Diyos, kadagiti agalungugan na kanta.
Masapul a pagbutngan ti Apo a kangatuan, naindaklan nga ari iti sangalubungan. Umuli ti Diyos iti trono na, adda diri iti rag-o, kenapigsa nga uni ti trumpeta, bayat ti uli ti Apo. Kantaan nyo ti Diyos kadagiti pagdaydayaw, when kantaan nyo ti pagdaydayaw ti ari tayo. Kantaan nyo ti Diyos kadagiti pagdaydayaw, taiso ti ari iti entero adaga. Iturayan ti Diyos dagiti nasyon, agtugaw iti nasantuan at trono na. Iti may basa na daw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Efeso. Idaw dawat ko iti Diyos ni Apo tayo a Heso Kristo, iti nagloryaan nga Ama, nga ited na kada kayo ti Espiritu ama magsirib, ken mangiparangarang ti Diyos kada tayo, tapno maamuan nyo ti Diyos. Idaw dawat ko amaluktan kuma dagiti panpanunot yo, tapno makita yo ti lawag na. Tapno maamuan nyo, tinamnama, anangayaban na kada kayo. Ti kinabaknang dagiti nakaskasda awa bendisyon, ngayon karina kadagiti tattao na, ken tinaindaklan, apa nakabalin na, ngagtartrabaho kada tayo, amamati. Daytoy apa nakabalin, ngadda kada tayo, isumet laeng tinabileg, apa nakabalin, nga inusar na, iti pinagungar na ni Kristo. Ket pinagtugaw na, iti makanawan na sa dilangit. Agturay ni Kristo sadyay, nangat-ngatong dagiti amin anay langitan a papangulo, agtuturay panakabalin ken Apo. Nangat-ngatong dagiti amin anay galad a panakabalin iti agdama alubong, ken iti lubong a mapasungad. Inkabil ti Diyos dagiti amin abanag iti sakaanan ni Kristo, ket inted na ni Kristo akangatuan nga Apo iti iglesia. Ti iglesia iso ti bagi ni Kristo. Ti kinananay, dayjay mismo mga anay, kadagiti amin abanag, iti amin a lugar. Ti sao ti Apo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Mateo. Napandag iti sangapulo ket maysa nga adalan ijay Galilea. Iti bantay nga imbaga ni Jesus a papananda. Idi makita da ni Jesus, nagdaydayaw da kenkuana. Numan pa'y nagdwa-dwa ti sumagmamano kadakwada. Immasideg ni Jesus ket kinunana. Naited kanyak ti amin na pannakabalin ijay langit ken ditoy daga. In kayo nga rod kadagiti amin na tattao iti amin a lugar. Ket pagbalin ninyo ida nga adalak. Bunyagan nyo ida itinagan ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ket isuro yo ida nga agtungpal kadagiti amin nga imbilin ko kada kayo.
Laglagi penyo nga adda akto nga agnanayon kada kayo, agingga iti panungpalan ti lubong. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. At damay sa nga gayem ko, ti may sa nga parokya nga nagyanak, gaputan na taenganen, at da edad nan, bakit, kagaputan 93 nan, hampay mga agkabaw na laing, mga abak pay lamajong mat, bagatanan, kakunakan niya na, apay mo pa'y kayat timatay, ay haan apo pangaasim. Kaya mo tala na ang katikan nigid ka, matay tila na ang tikan nigid ko na kanya na, ay haan. Kanya nga road, kaya mo iabot ti 100, wun apo, kunana. La iabot mo nga road, tay donar mo to ti simbaan data, maawat mo kung kunak. Ngam 95 na idi pumusay. Ngam kung kunak kanya na nga ang angawon, tong galag kita kami, apay nga mo kayat ti matay. Hala apo si kamet, kunana. Orayag pa'y dagiti apok, nga agtrabaho, aggraduar. Kadagitay dagdagam ko ngarod apo nagposkol dagitay papapi diyak amo ano damag agom na idi sapay kumaata awan niya kemadanagan dagiti dagdagana adda pay baro alugan na kakunakan niya na ipadawat mo dagita nga dagdaga kadagita kakabagyam kada apo mo ta apaya baka isuntot sobsobyam no matay ka baka agsublikan to nga umay kunak diyak amo napigsa ti attachment na kasla di dinaratan kunada. Apo umay kamot ang umyan ito'y kung nada iya kumbento da. Sada ipadpadamag nga daal-alya. Apay nagluko kayo, ipaal-alyadak garod ko na. Ta hindi ka no nagkali da iya dinaratan. Diyak amoy, amboy iti salsido da iya haan. Hindi nagkali da jay, at danaalada nga, barbaria, kwentas, kada, diyak amo, sing-sing-sing sa. Isungo kung kunak kada kayo nga nataengan, sakbay kayo nga pumusa, ipadawat yo amin nga sa nikwa, dagita alahas yun niya. Tadinto kat isunto ti umayuban bantayan no matay kayaw. Isunto ti hanyo papanan di langit ta apaya. Imagine naman, data induldulin mo nga nagngina nga kaslaring ti basketballan nga aritos mo. Tinto mangusar no matay ka kadayahan mo kay kayat nga manugang mo ay di ka an-anunganan. So, kunana nagpintas na ito ibang niliyot ay dito yung piyesta tayo anya dayay iuuli ni Apo Jesus sa dilangit no nagrigat uray siyak padi akon ngam no daduma nagrigat pa nga patsyan nga ni Apo Jesus isursuro tayo at dapat pamanagnag tayo nagungar kaya dagiti natay damdamagan tayo no kas ano kadakkel ti pamati tayo nga nagungar ni Apo Jesus. Kanarigat at di tayo makakit-kita ti nagungar nga natayan. Ada nakita yon. Ay kano dagungar kada kayo ko tumarayak met nalakayat mabekkel. Kanagungar nagrigatan nga ilawlawagan nagrigatan nga paneknekanen nakarkaro mameten ta iti imatang dake imuli ni Apo Jesus sa dilangit nalingdan ti ululap zoom kunana awanan ni Bato de la Rosa nagpukawan. Kenapan imbuli sa dilangit iti imatang da kaya nangasawan adda tattao nga nakakita dagiti adalan nakita da iti yuuli na kaiso ti piyesta tatta nalingdanan sa dilangit kasano ti pa nang ilawlawag tayo kasano ti pa nakaawat tayo ngam kunana nga rod mo ti pamati tayo ka addan to panagungar imuli sa dilangit imulog ti ayan dagiti tay imuli ti sa dilangit ti maikalunga ay muli sa dilangit kunanahan nga maikalunga nagungar ti maikalunga imuli sa dilangit isumot ti pamati tayo kay iso ti piyesta tatta daytoy kano kitkitaan tayo daytoy iuuli na sa dilangit kunana pakpakauna ti pannakaisalakan tayo no ni Kristo ti ulo ngamin ti simbaan tayo the assembly of God the body of Christ datayo nga nabunyagan ipalagip tayo manan isuna ti ulo no nagungar di ulo agungar tumati bagina datayo no imuli di ulo umuli tayo tumat dayjay ti tarigagayan tayo dayjay ti namnama tayo ngam laglagi pun tayo akakabsat
Ti saludsod makauli tayo nga ta amin. Hello? Umuli kay tumat? So agpakpakot tungak, ta baka marigatan nakto nga, agpayapayakpak nga, mapan, Diyos ko kakasano Anton. Anya dagiti rason nga, hantay makauli. Iso dagitoy, attachment ka dagiti na inlubungan. No napigsala unay ti pan nakaikapot tayo ti na inlubungan nga dagiti attachment tayo dito'y lubong. Narigat to. Ado dagam. Kasano nga ibarakos na kanyang tadagam nga itayab mo mapanjilangit. At baro alugan mo, apo nagdakilan. Kasano doon pa, nangitay-tayab mo ijay langit no naka-attach ka launay, napatpatig talugan ngam ta apom, napatpatig tadagang ngam ta kaarubam, napatpatig ta, kasano doon tipa ipapantayo. Isong ano daduma, no kitkitaan tayo, DJ iuuli tayo, haan nga dakes ti sanikwa, ulit-ulitin tayo, kasapulan tayo nga agbiag, kwarta, alangan mang awang kwarta tayo, masapul tayo ang agbiag, ngam no napatpatig ngam ti taon, napatpatig ti dignidad na ngam ti taon, agraman apom. Sanikwa, kasapulan tayo. Trabaho, mabalinti sa dot. Masapul nga agtrabaho tayo. Sirib, laing. Kasapulan tayo amin dagitoy. Ngam no dagitoyan, timang tengtengel kada tayo, na ipagkat tayo launay ditoyan, haantay nga makapan ijay, ay delikado, hantay makatayab. Hantay makatayab. Hindi pa nakilangan tayo, our relationship. Kitaan nyo, kita, no, kitaan tayo ka, no napatpatag dagito yan, ngam ti relasyon, ti panagayat, ay ka marigatan tayo. Anya mo dagiti rason, tapno, makiuli tayo ito kengkwana. Ito ibanghelyo tayo, nagmayat. Anya ti kunana ni Apo Jesus, na itid kanyak, basaak, nakita na dagiti sa nga pulok at may sa nga adalan, na itid kanyak ti amin apan nakabalin, ijay langit ken ditoy daga, kuna ni Apo Jesus. In kayo nga rod kadagiti amin at tao ti amin a lugar, ket pagbalinin nyo ida nga adalak, therefore nilaeng Kristo ti dalan nga mapan. I am the way, the truth, in the life. Kanuhaan tayo nga maikapangkin Kristo, delikado. Awan ti assurance na, anya dito ko na bunyagan nyo ida, itinagan ti Ama, Anak, ken ti Espiritu Santo. May isa, no adalan na kan, nabunyagan kan, ad assurance na, ngam kurang. Anya ti kurang na, isuro yo ida, nga agtungpal kadagiti imbilin ko kada kayo, anya nga bilin, anya ti commandment nga inted na. Anya ti commandment, anya ti bilin nga inted na, hanggang agsidsida ti awan siksik na, hanggang agsidsida ti hanga nagpisik kukuna, kung kuna, hanggang agsidsida ti din, lintag ni Moises dayjay, tilaan kang runaan nga bilin, ni Apo Jesus kanya tayo, the commandment of love. Ayatem ti padam a tao akas panagayat mo iti bagim, ayatem ti Diyos mo, iti amin a puso, kararwakin nakem mo. Dayjay dagiti kang runaan abilin ni Apo Jesus kanya tayo. Isuro yu ida ko nanay so nga is not enough ang ano na bunyagan tayo na hantay mo adam ubukod tayo nga lubungan di tayo maagaramid tinaimbagan awam mo mission narigat ati pan nakaisalakan. Masapol ang atong palin tayo tibilin ti panagayat. Ang kitaan tayo kasano man ti agayat. Kasano ti panangitultuloy ti ayat na kanya tayo. Ito'y pamilya tayo. Kuna tayo, mariri na tayo ti espiritu no DJ pamilya at dapay laeng panagkaykaysa. At dapay la panagsisinakit. No dakay nga naganak ka ti payla pampanunutan nyo ka nasaya at nga masabayan dagiti anak. Itedyo di bagiyo. Agsakripisyo para ka dagiti pagsayaatan da at dapay laeng espiritu ti ayat di jay mapan. Iti pa nagkakaaruba ti sisa. Wagda pa nagsisinaranay, mayat. Uri adag ka mali, mabalhin ti agpipin na kawan, agsisinaranay. Iti ili tayo, iti pagilyan tayo. Anya ti kalaban na ngamin daytoy.
Ti kalaban ti ayat, selfishness, panagim, bubukod. No ni tatang, pinanunot ng jibukod na nga gartem kada pagragsakan ng kabinaybayan na ni anak na niya pamilyanan, naabak. No ni nanang, jibukod namot nga pagragsakan ti sinurot nan, binaybayan na niya pamilya, naabak. No ti agtuturay tayon, ti pampanunutan dan kahaanan nga di para iti isugurod nga isursuro da di eskwela da kita nga nalalaing nga mamestra makatao, makadiyos, no ti pinanunot dan kahanga ti pagsayaatan ti kaadwanan ka bukbukod da nga paginteresanan naabak. Asyong agkararag kayo matakakabsat kita nyo naggulo ti pagilyan tayo. Ay-ayamon da tayo mutan. Awanan ti digdig ni dad tayo nga pagserserbiyan da. Iso ti kunak, kas anon na ag-civil war. Awam mo armas tayo. Ay, kasigurado mo, parwarak mo amin nga mangmangki kada mangkukulam ti Salcedo, kada agigyan, kada kapretan, at iso ilaban. Awam mo. Amok nga, do'y duldulin yung armas yung mo dita. Ti kalaban nala, kabaniit kin bawang. Anya ti no ngamin ti pinanunot dan dagito yung agtuturayan jibukod da nga pakaidaydayawan bukod da nga turay panakaitanok ure hanga maibagay ti tao iso diya maabak tayo madadadael jibilin ni Apo Jesus nga agayat agserbi asipupudno the commandment of love iso nga kuna kas anon to ti uli tay nga ta kas ano ti ipapantay to jay nagbiit ti biyag. Kitaan nyo ti transition ti biyag. Di ubing, into no adda puot na ay adda ambo na basitan ninyo ti umuna nga problema na makan. Haan? Amin nga iganan na no mabalbalin makan. Maikadwa ay ayam. Into dumakdakkel datayo nga Pilipino, adal. Kadagitay nalaing mo, business latan. Into nakaadal ti tarigagayan na trabaho. Nagbiit. Inton nakatrabaho, tartarigagayan na, stress ka no, ag-retire. Inton nag-retire, inya ti tartarigagayan na, pasyar kaan, haanan. Hanan tumananaman, inton nag-retire, tila tayo daw-dawat nan, Apo, umatidog, kumapay, tibiyag kaw, dinanton kayat ti matay. Nagbiit, ti transition, tibiyag tayo. Ngam tila napintas nga daw-dawatan tayo kuma, ti assurance na si asino tayo itilubong ti pamati makapanak to nga tamot kas laki ni Apo Jesus daytoy pintas guwapo kwarta sanikwa laing sirib adal aglabas ami mapukaw ngam di relasyon tayo ken ni Apo kas ano mati assurance na nga umuli tayo no tartarigagayan tayo kas ano mati assurance na nga makapantayo. Isungarod de jay, anya ti kunana, the commandment of love. Nasubyanan tayo ti maikadwa nga maibasa, kuna ni San Pablo, kadagiti taga Epeso, kunana, tilaeng panakaammo ti Diyos, no awaten tayo ti Espiritu Santo. Adda nga maamammo tayo ti Diyos, no bigbigbigan tayo ti trabaho ti Espiritu Santo kada tayo. Kadagiti babasit nga banbanag, dagiti decision tayo. Imbes nga tumangsit, pinilim pa'y latikin na pakumbaba, the Holy Spirit is working in us. Imbes nga parabagim, pinanunot mo ti pagimbagan ti pamilyam kin kaarubam, ti Espiritu Santo, agtrab-trabaho pa'y laeng kada tayo. Numari natay pa'y laeng dagitoy, agtrab-trabaho ti Espiritu Santo kanya tayo. DJ kumatinan na naman tayo. DJ ko matiragragsagan tayo, iti panagbiag tayo. Numari na tayo, agtrab-trabaho kada tayo, kunak manen, apaya nga, tatanga Domingo, apay nga imay ka nakimisa, dapay nag-addayot, naggapuan na, dapay jaya tatakla nga makita, kararuan sa mo, dagitaw. Apaya nga inayaban na ka. Uray ko nam nga, badiklak ko laeng daytan, Father, imayak lang nakimisa, no. Ginakamula, the goodness of the Holy Spirit nga adda kanyam, aw-awisan na ka automatic dayta, agtrab-trabaho pa'y laeng. Kano mariri natay dayta, addaanam naman na nga ipapantay to.
Tatarigagayan tayo nga rod. Umuli tayo ito nga kas makipagbiag ken kuha na. Kakas ano mat, dahito man ti saludsudan. Kuna naman ni Apo Isos, dahito maudi nga pasat dahito ebanghelyo. Nya, Matthew 28:20, kuna na, laglagi penyo nga adda akto nga agnanayon. Aging gati panungpalan ti lubong. Ulitak, kuna ni Apo Isos, laglagipan nyo nga adda akto nga agnanayon kada kayo aging ga iti panungpalan ti lobong. Awan ti absent na. Tiriga na kaming kanya tayo ka, no dumtang ti problema, anya ti kuna tayo, where is God? When bad things happen to good people, kuna na daya niya. Ayan na ni Apo Diyos, iti suffering ko. Daya ti saludsod tayo. Kadagiti ag problema ak. Anya ti problema, relasyon. Sakit nga kasla nga maagasan. Ayan na ni Apo Diyos. Kadagiti ay gundaway nga maup-upa yan. Awanan tinamnama. Ayan na ni Apo Diyos. Ni Apo Isus sumuilan nang ibagakan niya tayo. Laglagipon tayo di kinunana. Masapol nga agsaga bati Kristo, agtuok, maitanam, tapno, agungar. Kas di magkanya tayo. No ikan na tayo ti panubok, ti Diyos kadkadwaan na tayo lata, nga masapol nga masubok tayo, uray pa'y numayat ko na tayo, masapol nga ikan na tayo, tapno ijay tayo nga matubay, ijay tayo nga pumigsa, aging nga ma-appreciate tayo, addanton panagungar. Han tayo ang ibaga nga, in my suffering, ko na tayo, iti panagtuktuok tayo, awan ni Apo Isos, adda latakan niya tayo, amuna ti rigat tayo, amuna ti namay tayo, amuna ti problema tayo, amuna ti ragsak tayo. Ti Diyos makikadkadwalat ta kanya ti adalat ta. Isungarod ko na nga di kay to panawan, aging gana ti panungpalan ti lubong. Wan kakabsat, nagmayat mga ri-naan. Iti puso tayo, umuk-ukuok, anya mo dagitay pakari-rinaan tayo nga adda ti Espiritu Santo makikadkadwakan na tayo. Napigsa ti kalaban. Amoy ti kalaban, ti idurog na, maupay ka. At dala sakit mo basit, anya ko na ag-give up ka. At dala problema, anya ti ko na bye-bye amon. Ti spirit, ti jablo, ti kalaban tayo, ipapilit na kada tayo, nga tilaang lubong tayo dadtoy, awan tinamnama iti panagungar. Dahil ti temptation nga kalablaban tayo, no daduma, adi gundaway nga maababak jari na. Ngam no agsubli nga lumaban, agtrab-trabaho ti Espiritu Santo kada tayo. Ti Espiritu na ni Kristo, iso ti mangtitipig sa kada tayo. Iso nga numan pa'y kuna tayo, ado ti pagkapsutan, ado ti pakaabakan, imula tayo latay panunot, ri-naan tayo latay ti Espiritu na, nga iso ti mangtitibilag. Tapno da tayo, kuna tayo, gapo tayo imuli, ay kasi nanama tayo, umuli tayo tumat. Ure adda pakarigatan, umuli tayo tulat ta. Ure ado ti pakaitublakan pagkapsutan, mabalin tayo nga umuli kang kuana. Taapaya, nuri-rinaan tayo ti Espiritu Santo, nagbibiyag ti Espiritu kanya tayo, di jay inaldaw nga panagbiag tayo, mari-rin na tayo, sinanama, umuli tayo ito. Ngamlaglagipin tayo, kunanad to'y, haan nga umanay nga nabunyagan tayo laeng. Masapol nga aramidan tayo, ti mission tayo, anya di jay bilin, the commandment of love. The commandment nga tibilin na nga panagayat kadagiti kakabsat. No maaramid da ito, awan dua-dua, umuli tayo ito kumamet. Makikaysa tayo ito kumamet kenkwana. Paduyakyak tayo ti pamati. Mamati ak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, ana marswa iti langit kandaga. Ken kadag iti amin makita, ken di makita. Ken iti maymay sa nga apo ni Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos. Nagtao di ti ama ti sakbay ti amin na tiyempo, Diyos sa nagtao di ti Diyos, silaw ang nagtao di ti silaw. Napaypay so a Diyos sa nagtao di ti napaypay so a Diyos. Naiyanak saan ano parswa,
Dios sa kasmetlaeng iti Ama, kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo at tao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, imulog ang naggapo sa dilangit, kat nangala iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao, kastamit ana ilan sa iti krus gapo kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti maikatlong aldaw, kas palawagan dagiti na santuan asurat, imulis sa dilangit, kasi tutugaw iti makannawan ti Ama, umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga, mamatiak met ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, isu agtawd ti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti propeta, mamatiak met ti Iglesia amay maysa, santa, katolika, ken apostolika, ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Intay umararaw iti man nakabalin nga Ama, takas latay la kadagiti adalan at umangtangad, imbes ang mangawis kadagiti tattao nga mangiwaragawag ti sauna, iti panagtitipon tayo itinagan na, dawaten tayo ken kuana, apat ganna, tinapakumbaba adawat tayo, ket kuna tayo, umay ka, Apo Jesus, umay ka. Agpaay karagiti mangidadaulo ti simbaan tayo, nga inayaban ti Diyos amang ipakaammo iti naimbag adamag. Tapno si pupudno da amang patungpal iti trabaho, nga intalek kadakwada ti Diyos, ket mangted da iti inspirasyon kariti tattao, babaen dagiti panursuro ken wagas ti panagbiagda, nang runa kadagiti awan pay pamati na. Pumararag tayo. Umay ka, Apo Jesus, umay ka. Agpaay karagiti mangidadaulo iti gobyerno. Tapno babaen te panangipakat da iti kinalinteg. Kapya ken panagkikinnaawatan. Agbalinda a saksi ti banghelyo tinagungar a Kristo. Kumararag tayo. Umay ka, Apo Jesus, umay ka. Agpaay karagiti tattao a naimbag ti panagnakem na. Tapno iti inaldaw, makita da ni Kristo a sibibiyag iti baet da. Ket agtalinaed tinagungar nga apo kadakwada, aging gati kanibusanan ti lubong. Kumararag tayo. Umay ka, Apo Jesus, umay ka. Agpaay kada tayo amin ang nagtitipon ditoy. Tapno masursuro tayo abigbigen ti rupa ni Kristo kadagiti kakabsat tayo. Nang runa kadagiti na panglaw ken nakapoy. Kumararag tayo. Umay ka, Apo Jesus, umay ka. Agpaay kadagiti kakabsat tayo anatayan. Tapno babaen ti pamatida idinagungar nga apo iti sibibiyagda. Ti mangiragpat kadakwadan iti agnanayon aragsak sa dilangit. Kumararag tayo. Umay ka, Apo Jesus, umay ka. Agulimet tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan, dagiti kakabsat tayo, adi mawat titulong tayo, may karkararag kadakwada. Kumararag tayo, umay ka, Apo Jesus, umay ka. Ama, ammumi adi nakambaybayan, gaputa kanayon nga adda kakada kami, kat maliwliwa kami, gaputi pan nakaammumi, nga addan ni Apo Jesus as itutugaw iti makannawan mo. Makaayayo ko maken kadagiti adawat mi, kat punwem dagiti puso ken isip mi, ti panagtalik ken kadawatin mi daytoy, gapo ken Kristo nga Apo mi.
Idatun miken ka degem kadapu araraw miken kumararag tayo kakabsatap no datayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket maipaay a pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Iruknoy mi ken kaapo dayti a sakripisyo a pangilagip mi iti madaydayaw ayu uli ti anak mo. Ipaay mo ka dita daytoy a panangrambak mi iturong na dagiti puso ken nakem mi kadagiti banbanag ana ilangitan gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno unay may karigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin gatag nanayon a Dios. Tani Apo Jesus nga ari ti gloria isu a nagbalay gi iti basol ken iti patay ita nga aldaw immuli iti kangatuan a langit ket nagsidsid daawan dagiti angheles. Isu ti mangibabaet kadagiti tattao iti Dios. Isu ti mangukom ti sangalubongan ken mangituray kadagiti amin nga angheles. Saan na binaybayan ti kinakurapay mi no diket isu nga ulo ken punganay mi. Immunan anapan sa dilangit anamnamaen mi apapanan min tumet apasurot na. Anansata agrag o ti sangalubongan iti pannakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar ket dagiti amin nga ehersito dagiti angheles ikantada ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunada adi agsarday. Sana iti kangatwa Sana iti kangatwa madaydayaw ti umay itinagan ti Apo. Hosana ini kangatwa Hosana
Sana iti kangat mo. Pudno unay Apo, habiig ka akin na santo, kat sika ti gubwayan, ti amin akin na santo. Dawatin mi nga rod ti paimo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton. Tapno pagbalinem kat ti paimo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka. Pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alain nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti bagik, iso amay yawat to, amay paay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro ken agnanayon atulag. Isu ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Haramidan nyo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Iti daytoy at tinapay mangan kami, ket iti daytoy akalis uminom kami, iparangarang ni ti papatay mo, Apo aging dayti. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag kan ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka, taimpaay mo amay kari kami nga daditoy saklang mo, ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo, tada kami amakirano di ti bagi gandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada Apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, kat parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pemmet ni Leo a Santo Papa mi, ni David William nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pempay Apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawatin mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma maikarikam amin iti agnanayon abiyag, ket magiranod kam to ken enggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo, isuda a nakapudno a nagserbi ken kaditoy daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada, a mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ding gana. Amen. Intay umararaw iti Ama, ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo.
Dawatin mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, nga iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi, kan iti yaay Neso Kristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapo kanyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbyag ken agari, iti agnanayon nga awanting gana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa, kada tayo kapya, kada kay amin kapya. Kakabsat addoy ni Apo Jesus, ti kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may kari nga umay kakanyak, ngem ti may salaeng asaom, mapaimbag tontoy kararwa.
Kumararag tayo. Manakabalin katag nanayon a Diyos, palubusan na kami, ano pa'y adda kampay laeng dito'y daga, makiranod kamin kadagiti na Diyosan abambanag, ipaay mo kadi tadagiti amin, apanagsingsing pet mi, maiturong daken Kristo, iso nakiranod ti kinatao mi, ket ita addan a makikadkadwaken ka iti gloriam. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag, ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti Apo adda kuma kada kayo, agdumog tayo taawaten tayo tinadaeg a pamindisyon. Bendisyonan na kayo kumatiman nakabalin a Dios, ita nga aldaw nga isiserrek ti anak nat sa dilangit, tapno ilukat na kada kayo ti dalan amapan ken kuana. Ipaay na kuma ani Kristo inton umay amangukom, agparang to asiraragsak kada kayo, kas iti daydi panagparang na asiraragsak kadagiti disipulos na kalpasan daydi panagungar na. Kas in karina mariknayo kuma asiraragsak ti panangkadkadwa ni Kristo kada kayo, iso nga agtugaw asidadayag iti makannawan ti Ama. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo, bumabakit agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasen ti nasanton a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Ti